Azul fell-awen, azul d leḥmayi. Azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Yettɣaḍ lḥal, ma ara yettɣaḍ lḥal a wladi. Aql-aɣ ur nezha, ur nezha, amek i s-yenna, ur nerbiḥ Rebbi, ur nezha iḍebbalen. Ha? Faut s'attendre à tout, hein, ddunit-agi, hein. Voilà. Yiwwas akka, yiwwas akka, yiwwas akka. Donc, barka ad d-nuɣal ciṭuḥ akka ɣef la JSK. Ur ẓriɣ ara est-ce que zemren ad xedmen les réserves à la CAF, parce que le premier but-nni, normalement, c'est un hors-jeu flagrant. Ur ẓriɣ ara amek l'arbitre-nni, le juge de touche-nni, c'est des vicieux. Ur ẓriɣ ara amek ur rrin ara ddehn-nsen, même la défense-nneɣ nekkni, ur ẓriɣ ara amek ur faqen ara belli c'est un hors-jeu, le but-nni. Wamma ils auraient dû contester, bac akken ad walin les caméras akken i xedmen nutni ɣef le but-nni-nsen. Ah? Akken xedmen ɣef le deuxième but-nni. Ils ont contesté quand même. Xas akken ula d winna c'est un hors-jeu, mais akka. Wallah ma neẓra. Oh, voilà, ma ulac, ur nesɛi ara, xas nella d taqabact, ur nesɛi ara afus. Xas nella d afus, ur nesɛi ara taqabact. C'est un problème, justement, nekkni tura. Ilaq-aɣ un pays uɣur ara nsenned. Tugim-ten akk. Ha tettsenidem ar l'Arabie Saoudite. L'Arabie Saoudite d aɛraben ara, d iɛerbuben-nni-nsen. D qala Allah, qala Rasul, umi ara smeḥsen, ur k-smeḥsen ara keččini en tant que d amaziɣ. Irumyen, ad teqqarem Irumyen xedmen lgirra, ruḥen-d, nɣan imawlan-nneɣ. Wallah, ma d Irumyen i yenɣan imawlan-nwen. Ar d wid i ten-in-yewwin ar dinna. Ar d Iṭerkiyen-nni i umi zenzen l'Algérie i yenɣan imawlan-nwen. Ar d iɛerbuben, ixabiten akk i nettawin les traîtres-nni, awa ma d Irumyen, ils s'intéressent pas akk la Kabylie, ma kecmen-tt-id. Ar d wigi i ten-yewwin ar din, ar d wigi akk, yerna après tout, akken yebɣu yili, zemreɣ ad d-iniɣ, Irumyen, lukan ad nsenned ar ɣur-sen ciṭuḥ, ahat ad ɣ-ɛiwnen cwiya quand même, ad kksen akkinna déjà ddewla-agi d-xedmen akka, ad kksen tineslemt-agi i ɣ-yerran d iderɣalen i tmurt taqbaylit, ad d-tuɣal ciṭuḥ tmurt taqbaylit. A xuya, quitte ad sen-nefk la côte ad tt-xedmen, d acu la main d'œuvre ad nini d nekkni ad tt-ixedmen, xaṭer ilaq-aɣ un pays quand même uɣur ara nsenned. Ur nezmir ara ad neqqim kan akkagi, xaṭer yiwen ufus weḥd-s ur yezmir ad ixdem akka, ay atmaten. Ilaq-aɣ un autre pays anda ara nsenned, anda nruḥ xaṭi. Les Juifs xaṭi, Irumyen xaṭi, Lalman xaṭi, l'Angleterre xaṭi, ruḥen-d, xedmen akk la guerre i wigi, ruḥen-d akk ar l'Afrique, ččan akk di l'Afrique, wa nɣan-t, mais wid i ɣ-inɣan, wid i ɣ-isfesden akk, d wigi ukud tettɛicim akka tura, wigi umi tesmeḥsisem, wid i ɣ-yezlan d iɛerbuben, wid i ɣ-izzenzen d iɛerbuben, wid itɛeddan ɣef tlawin-nneɣ d iɛerbuben, wid i ɣ-ixedmen axeṣṣar di tmurt-nneɣ d iɛerbuben, wid i ɣ-ikksen isem-nneɣ d iɛerbuben, wid i ɣ-ikksen akal-nneɣ d iɛerbuben. Irumyen, wigi, ruḥen xedmen lgirra, ṭaf, nerbeḥ-iten, ffɣen-d, c'est bon. Wiyaḍ kif kif, les Germains kif kif, wiyaḍ kif kif, wiyaḍ kif kif, les Byzantins neɣ wiyaḍ, kra n wid iɛeddan syin neɣ Iṭerkiyen, ruḥen, dayen ur ttbanen ara. I nekkni tura, est-ce que ad neqqim d iɛerbuben-agi ara ɣ-ittkellixen s tektabt n yiẓẓan, ur tsetḥim, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ula ad truḥem ad d-tawim tiktabin, ad d-tawim tiktabin, akkagi. Ad nekkini kan, dagi kan, meḥsub ciṭuḥ kan, ad d-tawim akk tiktabin akka ad teɣrem, kunwi ara yi-tettabaɛem, ay tettabaɛem yiwet tektabt ur nesɛi ara lmeɛna, yiwet tektabt, Leqran, ur tesɛi ara akk lmeɛna, tesɛa 14 siècles, ulac anda ten-tewwi, ulac anda ten-tavansi, taktabt iheddren ala ɣef lmut, ala ɣef Leqran, ala ɣef tlawin, i teqqarem kunwi ad tavansim. Ay Iqbayliyen, ay Iqbayliyen, D acu, lukan, wigi meḥsub, lukan ad tafem abrid ar Iṛumyen, d tazzla, aql-aken-id d'ailleurs ad triskim lḥayat-nwen. Alors ihi, ur ttriskit ara lḥayat-nwen. Iyyaw ad nawit Iṛumyen ar din, ad xedmen tamurt-nneɣ, d nuhni ad nettruḥu nḥerrag ar ɣur-neɣ après. Ǧǧet-ten ad xedmen, iyyaw, mačči, ma nniɣ-d akka d aḥerki neɣ, ala, aḥerki ma ddiɣ d waɛrab i d aḥerki. Win ara ixedmen tamurt-iw, win yesɛan xiri, deg lmux-is xiri, yif-iyi, d winna i ara tebɛeɣ nekkini. Ur ttabaɛeɣ ara aɛerbub i yefkan axeṣṣar. Aql-iken-id daxel la merde, daxel n yiẓẓan. Ara tettwalim, kerhen-ken. Wellah, ara txedmeḍ, awi drapeau n Ccinwa ma tuqeɛ-iten-id, awi drapeau palestinien ma tuqeɛ-iten-id, drapeau Ṣṣeḥra Lɣerbiya ma tuqeɛ-iten-id, awi drapeau k-iɛeǧben. Xas d aɛdaw-nsen, ur ttawi ara la drapeau n Iqbayliyen. Wellah, a lukan i xdimen drapeau n les juifs deg trikuyen-nsen, ay ur ma yenṭeq-d. Drapeau-nneɣ di tmurt-nneɣ, ur nezmir ara ad tt-nawi. Mačči d tamuḥeqranit tagi? Ayɣer? Parce que wen-qqareɣ yiwen ufus ur yettṣeffiq ara. Ilaq-aɣ wis sin, ilaq ad nessender ubaɛḍ les pays. Walit un pays i twalam puissant, i ɣ-yebɣan ayen yelhan, ad nessender ɣur-s, ama d Lalman, ama d Legliz, ama nessender ɣur-s. Ad t-id-nawi, ad s-nefk la Kabylie, atan udrar, xedmeɣ, amek i s-qqaren akken i tura, l'alpinisme, xedmeɣ, atan umadaɣ, xedmeɣ amadaɣ, inna, han, atan lebḥer, xedmeɣ ttawil i lebḥer, inna, nnaɣ, awiɣ-d les touristes, xedmeɣ la sécurité, kunwi on vaut rien, Iɛerbuben rnan-aɣ, nɣan-aɣ, xedmen-aɣ axeṣṣar, s ufus n Iqbayliyen. Tuɣalem akk d ibumedyanistes. Lewhayem. Tḥemmlem ayla medden, am Bumedyen, d acu teɛni? D aberber. Yerɣa ɣef ayla medden. Oui, c'est une défaite vraiment, teqreḥ-iyi mliḥ. Axaṭer tella tmuḥeqranit. Nekkni s Leqbayel ur nelɛib ara kan contre Rraǧa-agi. Ad nelɛeb contre Iɛerbuben, nelɛeb contre les Algériens, nelɛeb contre arraw n leḥram, nelɛeb contre les Algérois, nelɛeb contre ddin n Rebbi Muḥemmed, l'Égypte, nelɛeb contre le gouvernement algérien, nelɛeb, mačči yiwet n l'équipe ukud nelɛeb. D axeṣṣar. Eh oui. Qerriḥ lḥal. Wellah ar iɣaḍ-iyi lḥal, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Je suis déçu au point que vraiment, aḥeqq Rebbi ma ččiɣ ar tura. Ar deg yiḍelli ma tebleɛ-iyi telqimt n lqut, ḥaca ccrab d lbira i kkateɣ. Ayɣer mačči d lekdeb, ur terbiḥ ara? Le Coran c'est la lumière, le Coran d ddin n Rebbi n yemma-k, le Coran d ṭṭlam, ay azger, sarim kuskus-agi. Le Coran c'est la lumière, iḥerq ddin n Rebbi-k. Ccmata, ma d la lumière le Coran. Le Coran la lumière. Ur tesɛiḍ ara même pas anda tessireḍ akerkur-ik bac ad tẓalleḍ, ay aɣyul. Ah? Ur tesɛiḍ ara H24 akka, ad iḥerq ddin n Rebbi-k, ad k-mleɣ d acu d le Coran, ad k-d-mleɣ ddin n Rebbi-inek, imi tebɣiḍ le Coran. Ur tesɛiḍ ara ddin n Rebbi-k aman H24. Mi tewteḍ llan aman iḥman, ata. Ad writ akken d aman iḥman, err-it-id akka d aman semmḍen. Ur tesɛiḍ ara aman H24. Ur tesɛiḍ ara trisiti H24, iḥerq ddin n Rebbi-k. Ur tesɛiḍ ara trisiti H24, ata. Mi tceɛleḍ tella. Ur tesɛiḍ ara lgaz H24, inna ddin n Rebbi-k, ata. Ata. Ur tesɛiḍ ara lgaz H24, ata. Ur tesɛiḍ ara, ur tesɛiḍ ara, iḥerq ddin n Rebbi-k. Ur tesɛiḍ ara, ur tesɛiḍ ara, même pas anda ara ad tesɛuḍ lavabo, ur tesɛuḍ ara aman, aman yeḥman. Ur tesɛiḍ ara, inna ddin n Rebbi-k. Ur tesɛiḍ ara. A les bâtiments-inek, ay aɣyul, les bâtiments i tebnum dinna, ur sɛint ara l'ascenseur, a ddin n Rebbi-k, yemma-k neɣ baba-k. Inna ddin. Voilà. Ah. Atan les escaliers. Atan l'ascenseur. Ah, tesɛiḍ ara tezdeg am tagi. Ad tzedɣeḍ di lbâtiment. Ah, ad tawiḍ yemma-k ɣef ukersiw bac ad tṣubbeḍ di troisième étage. Ur tesɛiḍ ara, nɛeddi n Ṛebbi, nɛeddi n Ṛebbi Leqran-ik, ma d taftilt tinna. Nɛeddi n Ṛebbi, ma d taftilt tinna, ma d tafat tinna. Ah, nɛeddi n Ṛebbi-inek, ma tesɛiḍ, ad tceɛleḍ tilivizyu, ah, ad tceɛleḍ tilivizyu, ma tesɛiḍ akka, ɛeddi n Ṛebbi. Kečč ad tettwaliḍ ala nnahar. Ad tceɛleḍ tilivizyu, tesɛiḍ 300 et quelques chaînes. Ah, mačči d parabole-nni, mačči d parabole-nni n Fransa, la box n Fransa, la box winna, ad twaliḍ s tektabt n Leqran, ad twaliḍ tilivizyu s tektabt n Leqran, ad twaliḍ iḥareq ddin n Ṛebbi, ad twaliḍ akkagi, ha? Ad twaliḍ toutes les chaînes, ayen i k-iɛeǧben, hata, sali kan s ufus-ik, hata. Ruḥ ma wayek ara, ur ẓriɣ ara ssiɛqa. Ha? Ɣef igerdan ad tferǧen, imeqqranen ad ferǧen, imɣaren ad ferǧen. Ha? Du Centre d'exobiologie de Cardiff a avancé une nouvelle théorie. C'est la lumière. La lumière, taktabt n Leqran d la lumière. Taktabt n yiẓẓan i d la lumière. Tini d la lumière, nɛeddi n Ṛebbi. Ruḥ meqqar ffeɣ YouTube-inu, ffeɣ akkin, ruḥ, ur yesni Ṛebbi ara. Fehmeḍ? Parce que kečč d azger keččini. Tura yezmer lḥal tesɛam, yezmer lḥal tesɛam, tettɛicim am sslaṭen, neɣ tettɛiciḍ di l'étranger, ad tesganeḍ wiyaḍ bac ur ttruḥun ara. Ad tesganeḍ wiyaḍ, ad ttraǧun kan lmut msakit. Ula d lmut-nni, atan rran-asen-tt-id d ddunit. Kulci yella dinna, i tektabt-agi-nwen. Ula d lmut, asif n ccrab, asif uyefki, ddin n Ṛebbi, yemma-twen, iẓẓan, tilawin, a sidi, ad tefkeḍ tacekkart uyefki, ur tt-tettafeḍ ara, ay tebqam d taktabt n la lumière. D taktabt n la lumière tinna. D taktabt n tmes. Ma tetbeɛeḍ-tt ad terɣeḍ. Oui, ad tḥerqeḍ. Ad tecciḍeḍ. Ɛeddin, ɛeddin Ṛebbi. Wallah. Kan nehder neḥzen ɣef ddin Ṛebbi, la JSK, u yerra-yas ar tektabt n Leqran d la lumière. La lumière tektabt n Leqran. Ad tleɛbeḍ abalu s Leqran, ɛeddin Ṛebbi. Ah, neɣ s uqendur ad tleɛbeḍ Leqran. Ah, tzemrem akk, ɛeddin. Ccmata, axi. Bon, tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥunu fell-awen, d ayen yessen Ṛebbi, ddin Ṛebbi-agi. Tanemmirt, saḥitu.